Mangkèn nèka paropa'an villa ra anu, ro, Gus Samsudin bân pesulap mèra, ro. Wah, pokokna la ta' dhuli marè. Allah, ghi' bâdâ nèka, bâdâ nèka. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Èncan Oma Irama, ro. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, kan, ya. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Embi na'-kana' dât-ngodâdhân samangkèn, bah, yobâ. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Mantanmu sudah ke penghulu, tapi kamu masih sendirian. Dinah, ko' mon ta' dhâddhi bintang bulan-bulan, bunuh diri ko', bunuh diri. Putus cinta itu jangan bunuh diri, move on. Buat apa kita bertahan dengan seseorang yang pernah menyakiti kita? Ayo cari lagi. Cinta ditolak, dukun bertindak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi, kong-langkong ajunat sè molja Kè Haji Abdul Mujib Su'adi. Ajunan sè molja Kè Haji Nurul Kamil. Ajunan sè molja Kè Haji Ali Makki. Ajunan sè molja Kèyaè Abdul Wahid Ismail. Tor ajunan sè molja Kè Haji Fathur Rahman. Tor sadhâjâ para masyayikh, para kèyaè, para asatid sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agungngèpon tong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Sè jhughân abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, utama'èpon Bapa' Kapala Dhisa, Dhisa Ponjânan Bârâ'. Tor jhughân sè abdhina hormadhi tuan rumah sore arè samangkèn, Haji Lutfi sakaluwarga. Tor sadhâjâ para rabu hadirin sadhâjâ undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, è bâjâ sore arè samangkèn kaulâ ajunan ètakdir sareng Allah, èèdinin sareng Allah, bisa tapangghi neng è sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja. Amin. Sèttong tempat sè èridhâi sareng ajunanèpon Allah, dâlem rangka acara mengenang 1000 hari atas wafatèpon almarhumah Sa'dani. Sè malar moghâ almarhumah sè ampon sobung omor èsapora sadhâjâ dhusana sareng Allah. Èjhâuwaghi dhâri sèksa kobhur, èjhâuwaghi dhâri fitnah kobhur, tor malar moghâ astana malar moghâ dhâddhi raudhah min riyadhil jannah, kebbhun dhâri kebbhunna sowarghâ. Amin. Para rabu sè sami-sami molja, singkat pamator, panjhennengngan samangkèn laleddhu kabbhi. Lah, acora' la ta' patè sabbhâr jhughân panjhennengngan. Acora' la ngemmeng è bâbâ. Tèngghâl ka'dinto sèttong nè'mat sè èparèngaghi Allah dâ' ka kaulâ ajunan, malar moghâ dherressa ojhân dhâddhiyâ partandhâ dherressa rejekkèna kaulâ ajunan. Amin. Pon. Para rabu, orèng mabâdâ acara 1000 arè ka'dinto bâdâ tello' hal. Bâdâ tello' manfaat sè bhâkal èkaollè sareng kaulâ ajunan bân bhâkal èkaollè sareng orèng sè ampon sobung omor. Kèra-kèra ponapa tello' hal, tello' manfaat sè bhâkal èkaollè sareng kaulâ ajunan? Sè partama, imma litadzakkuril mauti. Sè nomer duwâ', au linahwid du'a'i. Sè nomer tello', au littabarruk. Tello' hal, tello' manfaat ka'dinto para rabu bhâkal èkaollè kaulâ ajunan. Tong, imma litadzakkuril mauti. Ingin mengingat mati dan ingin mengingat akhirat. Aponapa patè ka'dinto para rabu ma' kodhu kènga'è? Karna patè ka'dinto merupakan satu hal yang pasti. Bân kaulâ ajunan pasti akan melewati hal ka'dinto. Karna manossa ka'dinto para rabu sè odi' bâdâ è alam dhunnya, ka'dinto pasti akan mempunyai rasa ketar-ketir, pasti akan mempunyai rasa takut bilâ ka urusan bab patè. Aponapa? Al-mautu wa ma yata'allaqu bihi. Mati dan sesuatu yang berhubungan dengan mati, ka'dinto pasti ko'-nako'è, ngètèk, tako'. Yâ, jhâ' rèng ta' osa ghân matè dhibi' kaulâ ajunan. Ghân ngèdhing bâdâ siaran orèng matè kan bâ'-abâ'ân tako', bhender? Oh, sapa polè? Adhu, la bâdâ polè. Mon lakè'an ghi' bhender ghân tako', mon binè'an sampè' èkasetres. Aponapa? Bherrâs tako' lowang polè. Mon lakè'an ghi' bhender-bhenderan para rabu, ghi' nyaman, ghun ghân tako'. Mon binè'an sampè' èkasetres, èkagheridhu mon pas bâdâ rèng matè anyar. Anapa? Bherrâs tako' lowang polè. Lha nèka para rabu, mompong kaulâ ajunan ka'dinto ghi' andi' kasempatan. Karna orèng ka'dinto mènabi ampon sobung omor, orèng ka'dinto mènabi ampon adhingghâl omor. Bâdâ sèttong pariwayat hadis, asmana Ibnu Abid Dunya. Beliau ka'dinto adhâbu, "Balaghani annal mu'mina idza mata tamanna ar-raj'ata ilad dunya." Dhâbuna beliau, "Sèngko' rè pernah ngèdhing kabhâr. Tapè ta' langkong, mènabi kabhâr kadhi beliau ka'dinto, mènabi kabhâr orèng-orèng wali ka'dinto la para rabu laèn bân bâ'-abâ'ân. Mon orèng wali ka'dinto para rabu cè' pon rèng Jhâbâ, werro sadurungè, onèng sabellum bâdâ kadhâddhiyân. Mon bâ'-abâ'ân, kan padâ wali mon walina, kèng beliau walina Allah, mon bâ'-abâ'ân kan ghun sebatas wali murid bân wali santri." Dhâddhi ta' padâ. Yen cè' pon Gus Bahauddin ka'dissa. Kalau saya itu, mènabi ta' kalèp beliau pernah adhâbu saka'dinto. Saya itu kalau disuruh memilih, sèngko' rè mon soro mèlè, dhâbuna Gus Baha. Engko' rè ango'an mèlè dhâddhi pecinta orèng wali, pecinta walina Allah, daripada harus dhâddhi walina Allah. Aponapa beliau ka'dinto ma' adhâbu saka'dinto? Karna beliau ka'dinto adhâbu, "Engko' tako' ta' sabbhâr ka uji'na. Engko' tako' ta' mampu ka uji'na." Karna orèng odi' è dhunnya ka'dinto para rabu, bhidhâ bân rèng asakola. Panjhennengngan termasuk dân kaulâ. Sè odi' bâdâ è alam dhunnya ka'dinto para rabu, bhidhâ bân rèng asakola. Orèng asakola ka'dinto para rabu ollè pelajaran kaadâ'. Marè ollè pelajaran ka'dinto buru dhâggi' bâdâ ujian. Marè bâdâ ujian buru dhâggi' mon lulus dâri ujian bâdâ kenaikan kelas. Mon kellas sèttong ongghâ ka kellas duwâ'. Kellas duwâ' ongghâ ka kellas tello'. Mon orèng odi' ka'dinto bhidhâ. Bânnè ollè pelajaran kaadâ', tapè ollè ujian kaadâ'. Ollè ujian kaadâ', ollè musibah kaadâ'. Mon sabbhâr dâri ujian, sabbhâr dâri musibah, bhâkal naè'a kellas. Sè asalla tingkatna bâ'-bâbâ, wah, jân tèngghi, jân tèngghi, jân tèngghi dârâjhâddhâ. Ka'dinto bhidhâna. Dhâddhi, beliau ka'dinto adhâbu, "Sèngko' pernah ngèdhing kabhâr." Dhâbuna beliau, "Orèng rè ghu'-lagghu' nalèkana dâ' omor, orèng sè andi' iman rè nalèkana dâ' omor, tamanna raj'ata ila dunya, terro abâliyâ polè ka dhunnya." Tapi kalimatnya ka'dinto menggunakan kalimat tamanna. Tamanna ka'dinto mara rabu tamanni ka'dinto berharap-harap sesuatu yang tidak akan pernah terjadi. Padâna bân panjhennengngan, la omor 50 paghi' adhâbu, "Engko' ma' cora' terro ngodâ'â polè. Engko' ma' cora' terro omor 17 polè." Ya ta' bisa, ampon. Ka'dinto pengharapan yang tidak akan pernah kembali lagi. Jhâ' sakèng na'-kana' dât-ngodâdhân samangkèn putus cinta, wah, galau dâ' iyâ, roh. Anu, roh. Dinah, ko' mon ta' dhâddhi bintang bulâ buruwân, bunuh diri ko', bunuh diri. Èrèken matè jalan penyelesaian. Putus cinta itu jangan bunuh diri, move on. Buat apa kita bertahan dengan seseorang yang pernah menyakiti kita? Ayo cari lagi. Èngghi. Anapa ghulâ ma' mator sè ka'dinto? Nèka polana bânnya' dât-ngodât. Osa sambi pasesuaiaghi. Putus cinta, cari lagi. Cinta ditolak, dukun bertindak. Mangkèn nèka parpa'na Raffi anu, ro, Gus Samsudin bân pesulap mèra, ro. Wah, pokokna la ta' dhuli marè. Allah, ghi' bâdâ nèka, bâdâ nèka. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ka'dinto para rabu orèng ka'dinto sè andi' iman nalèkana mon sobung omor, tamanna raj'ata ila dunya, terro abâliyâ polè ka dhunnya. Untuk apa? Laisa dzalika illa liyukabbira takbiratan aw yuhallila tahlilatan. Terro abâliyâ polè ka dhunnya, terro atakbira, terro atahlila, artèna terro ibada'a polè, terro maos tasbih, ta' bisa ampon. Jhâ' rèng la ampon sobung omor. Mangkana orèng ka'dinto sè ampon sobung omor ka'dinto sè palèng èkakasta ka'dinto sèttong. Salama odi'na ta' lebur asadhâka. Dhâddhi orèng ka'dinto nalèkana ghu'-lagghu' sobung omor sè palèng èkakasta ka'dinto sèttong. Salama odi' ta' lebur asadhâka. Mangkana panjhennengngan mompong ghi' andi' kasempatan, dhâr ghi' lanjhâng omor kabbhi. Lanjhâng omor, bhâjhâng ibadah, lebur alako kabhâghusân kabbhi. Kè mon kèran lanjhâng omor pas ngalolè, ayu' bângo abâliyâ bhâi. Ayu' dhuli abâli bhâi. Anapa? Ana' tako' ta' open. Mangkana panjhennengngan èngghi setuju èngghi, ta' setuju èngghi. Panjhennengngan, Bapa', panjhennengngan mon andi' rejekkè, sènga' jhâ' kabbhiyaghi ka na' poto. Jhâ' pas bâghi kabbhi ka na' poto. Aponapa? Bâ'-abâ'ân kodhu sambi nabung. Bâ'-abâ'ân kodhu sambi panyimpen. Karna bâ'-abâ'ân bâdâ sakè' ghârringnga. Bhender? Karna bâ'-abâ'ân bâdâ sakè' ghârringnga. Èngghi ana' mon enga' ka bâ'-abâ'ân. Jhâ' sakadhâng mon la abinè sè asadhâka tako' ka sè binè'. Wah, èduding bân sè binè'. Bhender? Èduding. Mangkana panjhennengngan kodhu anu, kodhu panyimpen ka'dinto. Kènter sehat kabbhi. Dhâr ghi' padâ lanjhâng omor kabbhi. Lanjhâng omor. Kèng ghulâ yakin para rabu. Panjhennengngan kon lebur alako kabhâghusân. Kor jân bhâjheng, jân bhâjheng, jân bhâjheng alako ibadah, panjhennengngan sowarghâ kabbhi. Panjhennengngan kan sowarghâ kabbhi, sowarghâ. Dhâr apolonga dhunnya akhèrat. Amin. Sowarghâ kabbhi. Ta' kèra bâdâ sè ta' salamet. Sowarghâ kabbhi. Ya, mon atanya tèngghi ta' tèngghina kennengnganna, dârâjhâddhâ tèngghi ta' tèngghina, tergantung amal ibadah. Nah, mon jân lebur alako kabhâghusân, jân bhâjheng ibadahna, jân tèngghi kennengnganna. Ya, mon kèra dat-standar, bun bâbâ. Ya, kèng sè penting kan maso', ta' ènggi, Pak? Penting maso'. Ma' caca tèngghi bân mandhâ', kan sè penting maso'. Kèra-kèra ponapa, lo', ra? Bâdâ'â kalakowan sè bisa matèngghi dârâjhâddhâ manossa. È dhunnya molja, neng akhèrat molja. Bâdâ. Nèka bi' ghulâ ghu-ghângghu. Panjhennengngan sambi ko'-roko'an, bhâi. Ghu-ghângghu bi' ghulâ. Nang-tennang, no. Nang adâ' iyâ molè ojhân, yâ. Nang-tennang. Kèra-kèra bâdâ'â, lo', ra? Bâdâ. Nèka mon iyâ malanggi, na. Bâdâ ulama ka'dinto para rabu dhimèn èkoca' bimbinna orèng sufi. Asmana Al-Imam Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Beliau ka'dinto ponakan dâri Imam As-Sirri As-Saqati. Beliau ka'dinto morèd dâri Imam Abu Tsaur. Imam Abu Tsaur ka'dinto para rabu bermadhab Syafi'i. Al-Imam Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, beliau ka'dinto bukan hanya sufi, tapè beliau ka'dinto faqih, karena di umur 20 tahun, di usia muda, beliau ka'dinto ampon menjadi mufti dari madhab Syafi'i. Beliau ka'dinto adhâbu, dhâbuna luar biasa. Nèka kènè' ngamallaghi, mompong kaulâ ajunan ghi' èparèngè kasempadhân odi' bâdâ è alam dhunnya. Kadhina dhâbu ponapa? Dhâbuna beliau, "Arba'un tarfa'ul abda ila a'lad darajat wa in qalla ilmuhu wa amaluhu." Arba'un, bâdâ empa' kalakowan, empa' amalan, empa' kalakowan, tarfa'ul abda, sè bisa ngangka' ka kabulâna Allah, ila a'lad darajat, ka dârâjhât sè palèng tèngghi. Dhâddhi, para rabu, mènabi kaulâ ajunan ka'dinto ngalakonè empa' kalakowan ka'dinto, empa' amalan ka'dinto, tarfa'ul abda ila a'lad darajat. Bhâkal èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah dâpa' ka dârâjhât sè palèng tèngghi. È dhunnya molja, neng akhèrat molja. Wa in qalla ilmuhu wa amaluhu. Sakalipun èlmona sakonè', wa amaluhu, amalla sakonè'. Dhâddhi orèng sè biyasa kor ngamallaghi ka'dinto ta' patè andi' èlmo, amalla ta' patè bâdâ. Kor ngamallaghi empa' ka'dinto, molja è dhunnya, molja neng akhèrat. Ponapa dhâbuna beliau? Tong, al-hilm, sabbhâr. Dhâddhi para rabu, orèng ka'dinto mènabi odi' bâdâ è alam dhunnya sabbhâr, menerima apa yang diberikan oleh Allah, menerima apa adanya, tidak harus menunggu ada apanya, maka orèng ka'dinto bhâkal èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, dâpa' ka dârâjhât sè palèng tèngghi. Aponapa sabbhâr ka'dinto ma' ditempatkan di posisi pertama? Karena sabbhâr ka'dinto merupakan sèttong kalakowan sè bâk-berrâ' èkalako sareng manossa. Tidak semua orang bisa, termasuk sè neggu' mik. Mbok malarat. Orèng sè pas sabbhâr ongghu malarat. Oh, mon sabbhâr, Allah, èghânjhâr luar biasa. Bâlessâ ponapa? Sowarghâ. Èdhikanè dâ'-adâ' ghu'-lagghu'. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Salamet bâ'na kabbhi, dhâbuna Allah. Salamet bâ'na kabbhi, salamet bâ'na kabbhi. Karna bâ'na molaè ghi' è alam dhunnya bâ'na sabbhâr. Narèma ka tang paparèng, dhâbuna Allah. La so'-maso' ka tang sowarghâ. So'-maso', so'-maso', so'-maso'. Amin, amin. Termaso' kabbhi, amin. Ya, kor kodhu sabbhâr, ya, ghun amin malolo. Ya, mon ghun amin malolo kan ta' bisa. Wonten bân panjhennengngan bhunten ghulâ paè patabân. Rèng ponjhânan bârâ' panjhennengngan terro lancar rejekkèna. Èngghi, Kè. Siap ngamallaghi. Siap, Kè. Terro lonas otangnga. Èngghi. Ya, amallaghi malolo. Èbâca malolo. Èkadu'a malolo. Èkawirid malolo. Ya Allah, lancar rejekkè, ya Allah. Lancar rejekkè, ya Allah. Lancar rejekkè, ya Allah. Alphard, ya Allah. Alphard, ya Allah. Pajero, ya Allah. Bânnè Alphard, mon ta' pernah alako. Jhâlâr pad. Bhender? Artinya apa? Tidak bisa hanya dengan ucapan, tapi harus ada tindakan. Bhender? Dhâddhi, mènga' panjhennengngan ngaollè sèttong èlmo, langsung ngamallaghi. Dhâddhi, orèng mon sabbhâr ka'dinto para rabu, Allah, yâ pon bâdâbu, "Man radiya bima a'tahullahu ta'ala, istaraha fid dunya wal akhirah." Sapa-sapa orèng sè narèma ka pa-ponapa sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah, artèna sabbhâr odi' bâdâ è alam dhunnya, istaraha fid dunya wal akhirah. Orèng ka'dinto bhâkal istirahat, è dhunnya istirahat, neng akhèrat istirahat. Dhâddhi, mon sabbhâr panjhennengngan, la ta' patè anapso ka urusan dhunnya, la ta' patè anapso ka urusan sè laèn, bhâbhâjhengngan ka akhèrat, tennang odi' bâdâ è alam dhunnya. Kan Kè Sowi almarhum ka'dissa' para rabu dhimèn kan adhâbu. È setiap pidatona beliau kan adhâbu. Sènga', orèng mon nanemman padi, sakadhâng padina ghi' ta' tombu, rebbhâna la tombu kadhâng. Kèng mon orèng nanem rebbhâ, padina ta' kèra tombu. Anèka dhâbuna Kè Sawi. Artinya apa? Orèng rè mon nanem akhèrat, dhunnyana bhâkal noro'. Sakadhâng dhunnyana lebbi nyolpè' daripada akhèratta. Kèng orèng rè mon nanemman dhunnya, akhèratta ta' kèra noro'. Dhâddhi panjhennengngan mon ta' patè anapso ka urusan dhunnya, la bâdâna èparèng èngghi, ta' èparèng èngghi, èberri' alhamdulillah, ta' èberri' alhamdulillah, dhunnyana noro', lancar. Iyâ, rèng bâ'-abâ'ân nèka, saporana èngghi. Bânnya' ghâllu serrona dâri bânnya' ghâllu sokkorra. Bhender? Ora serro malolo. Padahal bâ'-abâ'ân nèka kan ghun narèma'a malolo. Kan ghun narèma, sè nyaman nèka odi' padâ bân tokang parkir, yâ. Nyaman dhâddhi tokang parkir. Enga' panjhennengngan ghellâ' abhâkta sepèda. Vario maso' èkawal. Ebit maso'. Sè nyambi bèbèk maso'. Nyambi PCX maso' èkawal. Molè ghântong sèttong marèna, ta' kèr-pèkkèran tokang parkir jâ. Apa èkapèkkèr sè ta' noro' andi'? Bhender? Dhâddhi, orèng odi' è alam dhunnya nèka mon terro sabbhâr, la jhâ' kèr-pèkkèr, la jhâlânè, tennang. Èlo enga' panjhennengngan nèka, kanyaman. Wong mon paghi' soghi ghâllu, ro, makè sè anu, wah, rèpot, stroke ghi' dâ-ngodâ. Dhâddhi, waduh, ta' nyaman ghi, kan kèr-pèkkèran malolo. Èbitong malolo pèssèna, èbitong. Obo èbitong. Tako' è anu tuyul lo kadhâng taghâr è anu karèt, no. Ètalè'è ngangghuy karèt. Ècampor bân obu', ècampor bân anu ro kadhâng. Èberri' apa ro kaca ro kadhâng. Alhamdulillah, paghi' la tekor 500, tekor 1 juta. Posang. Duh, tuyul dimma sè maso'. Padahal bânnè tuyul, kèng binèna sè dhâddhi tuyul, no. Dimma bâdâ tuyul tako' ka kaca. Nyamanan enga' embiyan nèka nang-tennang. Tapè rejekkèna la noro'. Nyamanan dhâddhi rèng cokop. Dhunnya nèka jhâ' napsoèn. Dhunnya nèka mon ènapsoèn, jhân lesso ka urusan dhunnya. Jhâ' rèng dhunnya nèka padâ bân jâng-bâjângan. Ad-dunya kad-dhilli. Dhunnya nèka padâ bân jâng-bâjângan. Dâ' remma jâng-bâjângan? Panjhennengngan andi' jâng-bâjângan. Dân ghulâ andi' jâng-bâjângan. Dân ghulâ mon nyabâng ka jâng-bâjânganna dân ghulâ, makè la ka'-berka', ta' kèra kennèng. Jhân ètabâng, jhân ètabâng, jhân jhâu. Coba mon terro noro'a jâng-bâjângan, dâ' remma? Pacuwèk. La pacuwèk. Panjhennengngan la jhâ' kèr-mèkkèran ka bâjângan. Pagghun noro', la noro', noro' malolo. Dhunnya nèka mon èpacuwèk, bâdâ, iyâ, tadâ', iyâ. Buh, lancar rejekkèna embiyan. Torèna, kita bercocok logis sih. Bahasan mahasiswa. Torèna, berpikir logis mangkèn. Panjhennengngan nèka mon ka urusan rejekkè la bâdâ kadârra masing-masing, ta' bisa, jhâ'. Enga' panjhennengngan samangkèn hadir ka pangajiân ka'dinto kan ta' osa alako. Jhâ' ta' osa lesso, kèng ollè berkat jârèya. Mara, ghi' èpèkkèr polè. Yâ, satèya ta' osa alako, ta' osa alandu', ta' osa apa, jârèya ollè berkat jârèya. Wah, ghi' repot-repot ka urusan dhunnya. La kèna nang-tennang. Nyaman mon tennang. Dâ' remma, istaraha fid dunya wal akhirah. Neng è dhunnya istirahat, neng akhèrat istirahat. Yâ, mon kèng ro'-toro'a napso nè. Sèra sè ta' andi' napso, napso kabbhi. Yâ kèng osa cet-kencet. Osa anu, ro, osa bâr-sabbhâr. Mon kèng ro'-toro'a napso, orèng nèka mon atoro'a napso, para rabu ta' kèra salamet, bhunten. Orèng nèka mon ro'-toro'a napso ammar, ta' kèra salamet, bhunten. È dhunnya la ta' kèra molja, neng akhèrat ta' kèra molja, ta' andi' tempat sè molja. Mon napso nèka jhâ' napsoè. Napso nèka mon ènapsoè jhân dhâddhi. Marè sèttong terro polè. Bâdâ sè anyaran, leburan ka sè anyaran. Torè mon ta' parcajâ. Survei membuktikan. Ghulâ atanya mangkèn ka panjhennengngan, jawab jujur. Enga' panjhennengngan andi' sepèda anyar, ghi' buru makalowar dhâri dealer. Ollè samènggu pas ngolatè bâdâ sè anyaran polè. Terro ta' terro? Iyâ, terro. Polè, polè, andi' mobil. Wah, bâdâ sè anyaran polè. Terro ta' terro? Terro, aku. Yâ, makè sè rèya, pagghun terro ghi. Yâ, sè terakhir, bu-lebbuna rèng lakè' rèya. Andi' binè raddhin. Neng, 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 neng ghâllu, neng, neng ghâllu, neng, neng ghâllu. Neng, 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 neng ghâllu. Sè dâ-ngodâna ghellâ' ghi. Acora'aghi lè cè' taon, ora. Andi' binè raddhin. Dina kèya orèng binè'an ta' noro' bâdâ è dâpor, ta' ora? Tenang, ta' kèra ghâdhing. Andi' binè raddhin, andi' rajhi raddhin. Bâh, bâdâ sè raddhinan polè. Terro ta' terro? Terro. Normal berarti rèng Ponjanan bârâ'. Padâ bân sè neggu' mik rè. Iyâ. Iyâ, sèrè sè ta' napso, Ka'. Apa sèrè sè ta' napso? Mangkana neng è dâlem surah Al-Baqarah, Ka', rowa. Kalimatnya menggunakan dzalika. Dzalikal kitabu la raiba fi. Tidak menggunakan kalimat hadza. Jadi menggunakan kalimat dzalika, itu, tidak menggunakan bukan ini. Enga' panjhennengngan buktèna. Arè mon abân ta' napso. Enga' panjhennengngan entar ka pasar. Sè binè' la noro'. Sabuk pengaman la èpasang kabbhi. Artèna la èghellu' dâ' iyâ. Sabuk pengaman la èpasang kabbhi. Aro mon pas bâdâ sè raddhinan, ta' kèra enga' ka hadza, pagghun atolè ka itu. Bhender? Dhâddhi itu lebih berat daripada ini. Dhâddhi sè ini la èkaloppaè, atolèyan ka sè itu. Jhâ' rèng napso. Bhender? Dhu, iyâ kènca', wah, bâdâ rèng ponjhânan bârâ', wat, magawat. Abdhina, Kè, rèng ponjhânan bârâ', Kè. Abdhina mon ngolatè rèng binè', paraddhinin sè binè', paglowingin sè binè', Kè. Papotè'èn sè binè', abdhina ta' napso sakalè, Kè. Suntik. Ta' normal jiyâ berarti. Ta' normal jiyâ berarti. Enjâ' è dâlem Al-Qur'an bhâi, "Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa." Rèng binè', buh, pas rèng ponjhânan bârâ' wat magawat, ta' napso. Vaksin. Vaksin polè jârèya. Patut dipertanyakan. Apa kan ta' normal? Iyâ, Kè, mon ro'-toro' napso. Bo. Sèra ka' sè ta' napso. Yâ, ro'-toro' mon napso. Dâ' remma. Kodhu sabbhâr. Tapaèn kalabân kasabbhârân. Tennang panjhennengngan. Odi' bâdâ è alam dhunnya. Tennang. Salamet panjhennengngan. Yâ, memang butuh proses sih. Tidak semuanya harus bisa sekarang, bhunten. Kodhu proses, on-laon. Semuanya itu butuh proses. Encan Oma Irama rowa. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, kan, ya. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Artèna napa? Kodhu paksa'aghi kadâ', paksa'aghi kadâ', akhèrra pagghun bisa. Ngembi na'-kana' dât-ngodâdân samangkèn, bah, yobâ. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Mantanmu sudah ke penghulu, tapi kamu masih sendirian. Nyan mo seppona jâ' apa bhâi lora. Pangobora. Dan kaulâ sambi menghibur panjhennengngan. Mon ta' sambi dihibur panjhennengngan, stres. Jâ' rèng-orèng entar ka pangajiân ka'dinto ta' kèra bhunga kabbhi. Sakadhâng entar ka pangajiân kèng polana sompek è roma. Bhender? Èngghi. È dimma mèkkèrna otang, dimma mèkkèrna na' poto, dimma mèkkèrna tagihan la dâpa' lagghu', kreditan la dâpa'. Woh, kabbhi bâdâ. È jâ' rèng pangajiân nèka jâ' pon dân kaulâ, ponapa èngghi? Bâdâna pangajiân ka'dinto para rabu bisa majembhâr kaulâ ajunan. Sè asal kapèkkèran sompek, dâpa' ka pangajiân, mon sambi dihibur ka panjhennengngan, sambi berri' materi, sambi berri' hiburan polè, kan èlang sompekka. Artèna dokter pangajiân, sè asal atokaran lakè binè. Polana kèyaèna bahas sè atokaran lakè binè, akhèrra pas nyapa. Kan dokter, tambâ. Pangajiân nèka tambâ. Nambâi sitrum, kaulâ ajunan ma'lè terros asambhung ka sitrum, ma'lè ta' pegghâ' sitrum. Karna ka'dinto para rabu sè bhâkal madhâddhiyâ kaulâ ajunan ka'dinto salamet. Mon ta' kèng sambi nyambhung sitrum, mon ta' kèng sambi nyambhung entar ka pangajiân, boh, malarat sè pas maso' sowarghâ bi' kadhibi'. Ta' bisa, bhunten. Mangkana kodhu sambi nyambhung sitrum. Ka pasèra? Ka ru-ghuruna sambi sambhung, ka bângaseppo-bângaseppona sambi sambhung. Ma'lè apolong ghu'-lagghu' neng sowarghâna Allah. Mon ta' kèng sambi nyambhung sitrum, napa sè èandellaghi? Abdhina asolat, Kè. Mu, abhâjâng kabbhi. Panjhennengngan ngaghâli èngghi. Ghustè Kanjeng Nabbhi ka'dinto para rabu sè asolat hatta tagharramat qadamaha. Dâ' remma. Padâna Ghustè Kanjeng Nabbhi ka'dinto sè asolat sampè' bârâ. Arè Ghustè Kanjeng Nabbhi. Bârâ ghârâ-ghârâ asolat. Mon rèng ponjhânan bârâ bân rèng sè negghu' emmik. Bârâ kan bânnè ghârâ-ghârâ asolat. Napa? Asam urat. Wah, asam urat, ka. Enjâ' rèng bhâjâng enga' set-set, no. Lha, mon ta' kèra mon ghenna' bhâjâng sampè' sajhâm, 2 jhâm, ro bânnè abhâjâng. Ngèdhâr, wah. Ngèdhâr. Wala. Wala, la. Ayo sambi nyambhung sitrum, sambi entar ka pangajiân. Bâ'-abâ'ân ma'lè enga' bahwa kaulâ ajunan ka'dinto odi' bâdâ è alam dhunnya ka'dinto hanya sementara. Marè ngemodhin bahwa pengembalian yang sesungguhnya ghu'-lagghu' nalèkana ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, malar moghâ kaulâ ajunan ka'dinto husnul khatimah, dhâddhi orèng sè salamet è dhunnya salamet, neng akhèrat salamet. Pon, sè terakhir, nomor 2. Panjhennengngan marè lekkas palèmpan, marè. Nomor 2, ghulâ ghi' ka Bhângkalna polana. Sè terakhir. Korang. Iyâ, tennang. Iyâ, dinah, marèna tennang. Jâ' ghi' ta' marè kok ghun ngoca' terakhir. La ghâridhu. Mon, iyâ. Apa para ollè sajhâm rè la. Iyâ, ta' èkerressa jâ' bân kok roko'an. Tennang, tennang. Mon bânnya' binè'an ma' la kalowar kabbhi. Apa dâ' nyengngok'aghi iyâ palèng. Apa? Ayo. Wah, nèka almarhumah èngghi. Ka'dinto sè almarhumah èngghi. Empon jâ' atolèsè ka'dinto la. Jâ' nemmo è dimma ghâmbhâr. Ghulâ takerjhât ghi' buru, ma' asurba. Aduh. Wah, berridan bhâtona tèmbhâng asli. Kèng ghântheng asli. Yâ, mon ta' èalem dhibi', sapa ngalem? Jhâ' ghellâ', Cong. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, sè nomer dua. Kalakowan ponapa para rabu sè harus èkalako kaulâ ajunan mompong ghi' andi' kasempadhân odi' bâdâ è alam dhunnya? Sè nomer dua, kalakowan sè harus èkalako kaulâ ajunan èngghi ka'dinto wat tawadu, tawadu. Artinya, mompong kaulâ ajunan ka'dinto ghi' odi' bâdâ è alam dhunnya, mon terro molja, è dhunnya molja, neng akhèrat molja, salamet è dhunnya, salamet neng akhèrat, bhunga è dhunnya, bhunga neng akhèrat. Sè harus èkalako kaulâ ajunan sè nomer dua, tawadu. Artinya apa? Rendah diri, rendah hati. Orèng ka'dinto para rabu mènabi rendah diri, rendah hati, ngarghâin kaparasa'anna orèng laèn. Ajâgâ kaparasa'anna orèng laèn, ta' osa pènta. Orèng laèn jhughân bhâkal ajâgâ kaparasa'anna kaulâ ajunan, jhughân bhâkal ngarghâ'âna kaparasa'anna kaulâ ajunan. Bân bhâkal molja. È dhunnya molja, neng akhèrat molja. Tapè para rabu sabhâligghâ, mènabi orèng ka'dinto odi'in bâdâ è alam dhunnya ka'dinto mènabi ghi' matèngghi nyabâ abâ', nyol-manganyol odi' bâdâ è alam dhunnya, bong-masombong odi' bâdâ è alam dhunnya, ka'dinto è dhunnya la ta' kèra molja, jangan harap ghu'-lagghu' neng akhèrat ka'dinto molja. Jhâ' rèng sè nyaman, jhâ' ponten ghulâ, mon jhâ' la kan nèndhâ'â odi' nèka mon terro bhunga'a, mon terro bisa'a tawadu, papadâ bân samangka. Dâ' remma samangka. Samangka ka'dinto para rabu odi' nyaman, ngarghâin, aberri' manfaat ka orèng laèn. Coba oladhin panjhennengngan, samangka sè ètanem sareng orèng Ponjanan bârâ'. Nalèkana ètanem samangka ka'dinto ta' nyè-manganyè ghuntan odi'. Ta' osa ghân tèngghi ka bhungka'na, ampon aberri' manfaat ka orèng laèn. Ponapa manfaatta? Abuwâ. Nalèkana abuwâ, sè molong ka'dinto para rabu sopan. Sakadhâng sampè' sakèng sopanna para rabu molong samangka, loppaèn sambi arong-sarong entar ka sabâ. Èkettok sè nyamana samangka, èemban gara-gara samangka ka'dinto para rabu tawadu bân ngarghâin aberri' manfaat ka orèng laèn. Nalèkana èsabâ' ka kol pickup samangka, ta' langsung èontallaghi, jâ. Ontallaghi ra mancor kabbhi, ro. Bhender. Iki èberri' dârâmèyan, kan dârâmèyan, kan, iyâ, iyâ, dârâmèyan. Lembu enga' spring bed, èkèemban, èsambi èkètèng, èsabâ' on-laon. Èemban, èkètèng, èsabâ' on-laon. Èarghâi. Nèka mon orèng aberri' manfaat ka orèng laèn, tawadu, ta' ghi' matèngghi nyabâ abâ'. Èarghâi. Coba mon sabhâligghâ. Mon ta' ghi' matèngghi nyabâ abâ', oladhin panjhennengngan. Padâ bân napa? Padâ bân nyèyor. Dâ' remma nyèyor? Nyèyor nèka odi'i nyè-nganyè. Mon ta' tèngghi bhungkana ta' abuwâ'â. Ghi' la abuwâ sè nyamana nyèyor rèng Ponjanan bârâ' ghi' molong ta' arong-sarong, abâ-lebbâr, asarongan apa ta' sèkang, wah. Alebbârân nyongkèl arè' entar ka attas, èpatebbhuk sè nyamana nyèyor, ghâgghâr ka bâbâ, dâ' rèng ngambâ'. Amba' ra ma' bindulân kabbhi, no. Bhender. Èngghi, ghi' ta' marè sakè' para rabu sè nyamana nyèyor mon ghi' matèngghi nyabâ abâ', apakah sampai di situ penderitaannya? Tidak sampai di situ. Èngallaghi cakong bân rèng Ponjanan bârâ'. Èpacentar sè nyamana nyèyor, èsèksa, ètar-centar. Mon samangka, bhunten. Bâgiyân dâpor, rè marè ngèdhing dâpor. Bâgiyân dâpor sè ngombi, sakèng hormatta ka samangka, antara tebbel bân tèpèssa èpaghiridhu. Jhâ' bel-tebbel. Sè laèn tako' ta' mèlo. Patèpèsan, patèpèsan. Patèpèsan, patèpèsan. Aro-aro mon bâdâ pangajiyân, ghi' buru karo. Dhâddhi tor-ator palèng favorit ka para kèyaè. Èdhâ'âr para kèyaè. Padahal ka'dissa' mon secara kedokteran, secara medis, ka'dissa' dâ' gizina. Mon bâto'an jân ngelkel ècapo' samangka. Bânnè jân bârâ', jân ngelkel. Tapè apa? Barokana tawadu, ta' ghi' matèngghi nyabâ abâ', bâdâ è bâbâ, èarghâi. Sè adhâ'âr, para masyayikh, kèngko' ghi' ta' ngala' ghi' buru. Luar asana marè. Tenang. Yang cora' èsabâ' ka berkat cora'. Enten ta' mènta kèng ghun aberri' kodhâ. Wah, enten jân-ojân tako' kemmèyan ghulâ. Ya mon bâdâ ta' napa sabâghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Apakah sampai di situ penderitaan nyèyor? Tidak sampai di situ. Marè tar-centar, marè tar-centar. Andi' musibah sè lebbi rajâ. Bâdâ arema? Ngallaghi parot bân binè'an. Èparot, èparot, èpalembu' sè nyaman nyor. Pokokna tèghâ lembu' dhâri musibah. La ta' bhunga sakalè, odin. Pokokna orèng mon la bâdâ orèng la ta' bhunga sakalè, ngastètè, introspeksi, muhasabah, sadar diri. Tako' abâ' bâdâ sè konslet. Tako' enga' nyor jiyâ. Pokokna la lembu' dhâri musibah. Apakah sampai di situ? Tidak sampai di situ. Ada penderitaan yang lebih kejam. Bâdâ remma, èperres bân binè'an. Èperres. Ngala' sè kowat tanang, èperres, èperres, èperres. Èbhidhâ'aghi antara ampas bân patèna. Ampas èbâghi ka pasèra? Ta' èbâghi ka manossa, sapa ngakan ampas? Èbâghi ka pasèra? Antara bhindhârâ ajâm bân bhindhârâ sapè. Èngolokaghi sapè, èngolokaghi ajâm, senneng. Mon samangka, ghulâ dhujân. Dhujân. Èngghi. Ghulâ dhujân. Èngghi. Enten ta' napa marè dhujân. Wah, ghulâ dhujân. Wah, mon ampas, sapa ngakan ampas? Mon, apakah sampai di situ? Tidak sampai di situ. Patèna para rabu. Ghi' èsabâ' ka blender. Ghi' èsèksa'a polè, èsabâ' ka blender, ècampor bân tellor, ècampor bân bumbu-bumbu sè laèn, èghulâk polè. Brrrr, èghulâk polè. Pokokna la ta' nyaman neng-enneng odi'. La musibah malolo, la ta' bhunga sakalè. Apakah sampai di situ? Tidak. Ada penderitaan yang lebih kejam. Nalèkana ampon dhâddhi adonan, ka'dissa' para rabu ghi' la dhâddhi adonan, ta' èpanyaman neng-enneng polè. Èlè'-palè', ghi' èpatèpès, ghi' ètu'-bentuk, bâdâ sè bentuk bintang lan bulânan, èbentuk, èbentuk. Ada penderitaan yang paling terakhir, yang paling menyiksa dalam kehidupan. Ponapa? Orèng mon ghi' matèghi nyabâ abâ', dhi-budhi ghi' la bentuk dhâddhi jhâjhân, èsabâ' ka pangopenan, ètono, wah. Ècampor, ètono, ah. Ètono, ditunu dan dituttu. Jhâ' rèng la bâdâ apoy è bâbâna. Artinya apa? Orèng nèka mon ghi' matèghi nyabâ abâ', è dhunnya la ta' kèra molja, jangan harap di akhèrat molja. Ya, kè mon enga' panjhennengngan, bo bhunten, ghulâ yakin molja è dhunnya, molja neng akhèrat molja. Asalkan patawaddu. Orèng mon tawaddu nèka bânnya' bhâreng, bânnya' sè apolonga. Duh, mon ghi' matèghi ghâllu maghi sè apolonga tako'. Bhender? Tako'. Kan kadhâng bâdâ, èngghi saporana, saporana, dhâr tadâ' è kanto. Kan sakadhâng bâdâ, mon è compo' bâdâ, mon kanto sobung malè. Sobung bidhâna. Kan sakadhâng bâdâ, anu, ropolan ghi' buru marè hajji, ro, kan. Anu, iyâ, bhâi la conto sè ghâmpang. Kan kadhâng bâdâ poran la marè hajji, ro. Iyâ, marè hajji, ro, dâteng hajji. Nyaman eddul. Paholan bi' orèng, pas talocor ngoca' eddul, ta' ètambâi hajji, ro, pas ta' atolè, ro, kan bâdâ biyasa. Dâmma bân Dul, ta' atolè sakalè, Dul. Wah, boh, oh iyâ, loppa, enjâ' la marè hajji. Dâmma bân Cidul, ngolok engko', Mas. Arè kan bâdâ, ella, ta' osa wat-gawat, jâ. Ta' osa ghi' matèghi, jâ. Ella. Akhirnya molja, jâ. Asmana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sampè' samangkèn ta' pernah èberri' titel hajji, jâ. Mon pas èberri' titel hajji, makè sè asholawat rèpot. Ya Rabbi, shalli ala Haji Muhammad. Bhender. Artinya apa? Ella mayu' la kala' bâdâna, nyamanan kala' bâdâna. Bhender. Oh, mon ghi' matèghi ghâllu, makè sè apolonga tako'. Abâ' arassa ta' pantes. Bhender. Ghi' dhâddhi nyamanan, la enga' embiyan nèka nang-tennang. La nang-tennang, la kala' bâdâna nang-tennang. Dhu, nyamanan enga' embiyan. Nyaman nèka ghun bâdâ neng orèng, can ghulâ. Enga' ca'èpon panjhennengngan, bu, nyaman dhâddhi lora onjhângan malolo. Can ghulâ, alpo' enga' ghulâ. Mon arè la ta' mèlo ka binè sakalè. Oh, dâteng kol 3 la ngèdhâ polè. Pagi mangkat polè. Can ghulâ nyamanan dhâddhi enga' embiyan. Can embiyan nyamanan dhâddhi enga' ghulâ. Dhâddhi odi' neng è dhunnya nèka tadâ' sè nyaman. Mayu' mon terro nyamanna dhuli abâli bhâi. Mon ghulâ enten ghi, ghi, lajeng ngomong. Dhâddhi odi' è alam dhunnya nèka tadâ' sè nyaman. Mangkana dhunnya nèka para rabu la kantha tempat masalah. Jadi, jangan ditambah masalah. Kala' nang-tennang ka'dissa'. Panarèma, ampon, panarèma. Terutama neng akhir-akhir zaman ka'dinto para rabu. Kaulâ ajunan jhâ' lakar kodhu patajemman sambungan daripada kaulâ ajunan ka'dinto leburan ka urusan sè laèn. Pokon ghulâ yakin, ghulâ yakin panjhennengngan ghu'-lagghu' sowarghâ kabbhi kan. Sowarghâ. Pokon janjiyan. Pasèra sè salamet ghu'-lagghu' salang tajâ', èngghi? Atarètan dhunnya akhèrat, èngghi? Pola mon janjiyan samangkèn ghu'-lagghu' kennèng taghi kan nyaman. Pola panjhennengngan bâdâ sè salamet. Padâ ta' ètemmo, jâ. Sakadhâng règhun kecca' neng è dinna'. Ya, padâ ta' ètemmo, jâ. Padâ ta' ètemmo. Sakadhâng moljâ'ân panjhennengngan. Apa padâ ta' ètemmo. Lambâ' para rabu. Wuh, abit polè. Wah. Yo, sakejjhâ' aghi. Lambâ' ka'dinto para rabu neng daerah Sumenep, bâdâ kèyaè ka'dinto penceramah. Beliau ka'dinto ampon wafat, pas rabu ka pottrana. Rabu. Ka'dinto nalèkana rabu, pas ajhembhângan emmas, ya, Pak. Ajhembhângan emmas, jhembhângan emmas. Beliau ka'dinto rabu ka pottrana. "Engko' salamet, Bing. Engko' salamet, engko' salamet." "Alhamdulillah, Bâ', ajunan kor salamet, alhamdulillah." "Ponapa, Bâ', ajunan ma' pas dhâddhi salamet, Bâ'?" Pola kèng polana ajunan acaramah, apidato, dhâddhi èlmona èamallaghi, dhâddhi ka'dinto sè dhâddhiyâ panjhennengngan salamet. Enjâ', Bing. Engko' mon dhâri pidatona, mon ngala' dhâri pidatona, ta' salamet ko', Bing. Kèng ko' rè pernah lambâ', nalèkana engko' sabellum dhâddhi tokang pidato, engko' lebur awat sholawat. Engko' onjhângan sholawat no, maca'an sarwa'an, maca'an sholawat no. Arowa, Bing, amal sè èkatarèma, Bing. Mon pidatona ta' ètarèma sakalè, jâ', Bing. Mangkana padâ ta' ètemmo, jâ'. Dhâddhi bisa jadi panjhennengngan sè salamet, lagghu' ghulâ sè ètono. Pokokna sènga' janjiyan, lho. Janjiyan, janjiyan, tarètan dhunnya akhèrat. Embiyan mon salamet, ghulâ ta' salamet, sarèyaghi, lho. Èngghi? Sarèyaghi. Ghulâ mon salamet, embiyan ta' salamet, bi' ghulâ padâ èsarèya. Artèna pokokna salang jung-rojung, lagghu'. Malè padâ salamet. Yâ, ghi' mon kèran la padâ ta' salamet kabbhi sè hadir satèya, ella jâ' rè-sarèya. Ella. Nikmati masing-masing bhâi. Mayu la papasa. Nikmati masing-masing bhâi. Jâ' ghi' nyètolèyan. Panas, ra. Padâ potton lagghu'. Ta' mèlè lora, ta' mèlè sapa, jâ'. Kèng ghulâ yakin, ghulâ yakin panjhennengngan sè hadir ka'dinto pagghun, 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 pagghun. Pagghun bâdâ sè salamet lagghu'. Yakin ghulâ. Torè salang jung-rojung, malar moghâ apolonga dhunnya akhèrat. Bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sobung omor dhâri sapora sadhâjâ dhusana sareng. Terutama ka'dinto almarhumah èsapora sadhâjâ dhusana sareng Allah. Malar moghâ kaulâ ajunan sè hadir è pangajiân sore arè samangkèn, sè ghâdhuwân kasossa'an barokana pangajiân, èangka'a kasossa'anna sareng Allah. Ghântè kabhunga'an sareng Allah. Sè songkan dhâr èpasèhadhâ sareng Allah. Sè rajâ otang dhâr dhuli apona, dhâr mangghi solusi. Na' potona dhâr dhâddhi na' poto sè soleh soleha. Amin. Nalèkana sobung omor malar moghâ husnul khotimah. On, torè maos tello kalè bhâi. Mumpung mangkèn anu, malar moghâ mustajab. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Sekali lagi. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Al-Fatihah. Malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat, bisa èamallaghi dâlem kaodi'ân kaulâ ajunan, kaulâ ajunan dhâr dhâddhi orèng sè ontong dhunnya akhèrat, bhunga dhunnya akhèrat, molja dhunnya akhèrat. Saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ, korang bân lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.